Wel, dydy hwn ddim yn ddydd Gwener, fel da chi'n ymwybodol, mae'n ddim awrth. Mi oedd ni'n rhy brysur ddydd Gwener i wneud un o'r fideos yma, ond dwi'n falch iawn o gael gwneud un yn Llundain wythnos yma. Mi oedd wythnos dwytha, yn wythnos arall brysur, lle ni'n dod i afal efo'r gwaith newydd yn y Weinyddiaeth Amddiffyn. Ac wrth gwrs, uchafbwynt efallai wythnos dwytha oedd cael mynd i Glasgow i dderbyn llong HMS Forth i mewn i'r llynges Brydeinig. Y llong hon wedi cael ei adeiladu ar y Clyde, ac mi oedd o'n fater o falchder mod i'n derbyn y llong ar ran y Weinyddiaeth Amddiffyn ar ôl y gwaith gael ei wneud gen y gweithwyr yn Glasgow. O ran yr etholaeth, mi oedd dydd Gwener mor brysur ag arfer. Mi ddechreuais i'r diwrnod yn dylasau ucha, ddim yn bell o Sbetifan a uwchben Padog. Mae'r Undeb Ymwythwyr Cymru yn gwneud brecwast elusennol bob blwyddyn, ac mi oedd o'n bleser gen unwaith yn rhagor fynd i dylasau at deulu Glyn Roberts mwyn cefnogi'r fenter. Ac wrth gwrs mi oedd y gymuned yn ei chyfanrwydd wedi troi allan unwaith yn rhagor i sicrhau bod yr ymgyrch yn un lwyddiannus eto eleni. Wedyn lawr i Fochtre i agor busnes newydd o'r enw The Green Deal sydd yn cyflogi dros 20 o bobl, ac mi oedd o'n fraint gweld brwdfrydedd y criw a'r ffaith bod y busnes yn mynd o nerth i nerth. Wedyn, nôl i'r swyddfa i gyfarfod ag ambell i etholwr, gwneud siŵr bod y gwaith papur yn ei le, ac wedyn yn ymlaen i Bodnant ar gyfer cinio yng Nghwmni Jacob Rees-Mogg. Dros 100 o bobl yno, a Jacob wedi dod yr holl ffordd i fyny i siarad, ac siarad yn arbennig iawn efo neges glir, nid o reidrwydd neges o'n i'n gytuno'n llwyr â hi, ond does na ddim amheuaeth gallu Jacob i gyflwyno i neges yn hiawdl ac yn grediniol. Wedyn, nôl awr i Llundain, Weinyddiaeth Amddiffyn, mynd ar galw i gyd ddoe, ac wedyn heddiw Weinyddiaeth Amddiffyn eto, ond mi fyddai'n y tŷ maes o law i sicrhau mod i'n bleidleisio efo'r llywodraeth heno. Felly, tebyg ydy fydd yna fideo arall dydd Gwener, ond tan hynny, hwyl.